Hello, salam alaikum. Onorare ar kessú hotá hoó zar. Durusor babote de foila hoi félaiyi. Yar baade tuáñra ar kessú foto dekíba. Manúic taráre dekíle onoráttu hána háito mone hoibo né náki hána ine duror maze rakí diya foribo, yián fisot faiba. Baki eddúr hotá hoito saidde, DG sáb ze boiyóre hána hár, tóile iín fura duniyar manúic beggúne dekéra. Te ibá kiyór kúci maincé buzí no fare, hoór kessú maincé añárar loi zugazug asé, kessú maincé asé hoódde Bormáttu, Engonottú, ikkáttú, ikkáttú hoódde, ibá kiyór hána hádde, ki Moge bec mardde, yá dase sendwe tendwe maze, aikka maze bec dase, tará racon bon gorí félaiye, iínor kúciye hána gorédde zedene, ar ibá dhoóñr uggúa, bicí dhoóñr uggúa mitin deikílam Mokkar maze, ibá kiyór háfla, kiyór dase mitin, ki eçé Bormár maze bec maramari óiye de yíanolla né fusár gorér. Cúkuriya. Só bái, só bái, tuáñr hotá só bái, só bái. Ó bafle, ibá de añárar DG sáb uddú lager. Háire. Arkanor maze ze manúic, subhánallah, zekkán gorí báfi sáb uddú, añárar DG sáb uddú. Ze ziníc loiyóre boiccó tuñí Allah dile. Subhánallah, decór maze ze manúiccún uáicca, tirícca mori zargói. Tuáñre zodi e hálotor maze dekíle, ibá zodi añárar neta óiye de óile, ibá e hána, ibá e durus, e sóolor durus, ibá muúntu loiyóre boi no faitto honó surote. Kini gorí báfi sáb uddú de aijja. Komse kom añáre hábar eri tará. Zetót hoillattu kuça hoiyé, edún 10,000 maincór muúntu hábar eri, lekin ekka gorí cupaiyóre háita. Fura duniyar muúntu ken dase, e ziníc ibá tuñí muúntu loiyóre boila. Háire afsús. Lekin afsúsor hotá, kiyólla zindigir maze foóila bar zettót maze tuáñre izzot somman goró, tuñí te Amerikar maze izzot faile honó, e izzot ibá no óibo. Tuáñre sár hoódde bicíttu bicí eddúr, yar baade ar kessú nái. Tuñí ibá zindigilla hái felo aijja. Lekin koume tuáñre honó surote ki nái, razi nái. Tuáñre sirif jaliyator torfóttu dase soport faiba de, ar honó duniyar honó kessúttu no faiba. Allah hafez.